Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponche Bang Nilimen Sami Merchidin Hansepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Bang Paropli so se HIV mati Kiso Kilong Apai Itumalong Riarlo Nang Dotanglo Piert Helong Sonsuri Perimime Akiso Ang Bongpen HIV mati Kisota Isilo Labang Sokiso Laki Mithang Penle Kido Lapukali Bonta Piert He Amunita Tumsi Kapinchong Akiso Pusi Bang Texer Atumpen Thanpon Labang Sokiso Laki Munit Pen Munit Hijanang Bong Vi Kachipachoy Seroy Pensi Labang Sokiso Nang Manlo Labang Sokiso Nonapor Ilitum Along Hini Mate Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong Along Tami Nang Dotanglo Tangte Labang Sokiso Ilitum Along Ri Arlo Koson Pensi Nang Kili Longloklo Nonapor Ilitum Solangdo Karbi Arwaratum Kacharjunangji Akinang Sot Aporlo Ilitum Along Ri Arlo Kiturmi Ariso Ejangatum Raki Amar Kirim Apai Nang Kibat Pikpena Joksi Labang Sokiso Nang Klanglo Jasemet drugs injection kachipi pena joksi inut peninut labang sokeso nang dulo lapen isi langdam lipute so arloatum amit hangabang kachejor asai kiklem kijumput a joksi labang sokeso apai nang klanglo la so phuta karbilo charli asonga hinpen kedam tangarni DMCH along kilang chari pedodamsi ahokpet alamthe long ponlo Alang litumpen kilong ateng lipute December achiklo 2021 pen April achiklo 2024 an kadokawe 436 an labang sokeso kilong apai long ponlo Block wise ay hinalong langdam lipute manja block ang kangalong 218 person lapen chukela block ang kangalong 19 person lapen Haraghadalong 25 person Bokajanalong 108 lapen West Karbi Anglong anapen 66 person an apai nangklang lupusi pini KSA asong pen phirang ke amai kangnipon ahut lamthe paklangpo kasi pini bangke litum dak arsigjit alampu thak lake yiltum amphang along non kisu kiumpluk labang so puthak lo kidam tang arunipai Grip Liar ni niltum Joint Director of Health Services asa hemlong tum karbilchari songmen chapati pipon si kisu apai puthak humri damlo la si hodak pen niltum report nang kilong teng putang te kapheri miason la bangmote isi kisu project akisu nang klangdang lo la ke isi HIV mate H bo kisu la si niltum hodak report kilong teng pen niltum fan report nang pilo Kasi labang so report puthak ni linon hodak penang ludung peng nang tuman nambak langit po lagi si block wise pen lo karbeng long long kasi manja block pen ke 218 cases lapen Chukiola pen ke 19 cases Hauraghat pen 25 Bokajan pen 108 lapen West Karbeng long pen 66 cases dukolo iltum dak karbeng long long lasi labang so kisu lake hodak pen report nang kelong teng mati nang thano teng la puhin loje lake isi nature pen kilong kisu gali lake isi human made mate man made kisu pusil dak pen thano lake munit pen munit tumsi kasima posistem lasi aso bangke pipon mo pultang te isi dak hoso akes pen tum report pen lang nama teng pultang te isi bangke la rakik ya natum di rakik entum mate draft long ke anatum amu ki chupen chenglok la so phi puthot imprim kachipietum la imprim kachipietum bang la so imprim komane imprim chipi po hola kisu la bang so kisu ki dukok bang phuta ko puthot kapre ka phana so imprim chipachoy la sonsi la so case bang ke la pusi nang bat bom busi hodak penta report apteng nang thanun lo lapen isi bangke isi sex intercourse mate lake isi ikeng iri kachisi di laso ke su bangke lason si nang dang lo lasi lahai pot nangke klang laso nang klang nong pop athe bangke non la raki ke natum raki da drugs idri ka tumbang la so ormu bangke nang tum jong si labang so video lang putam teng tum
chini non je into nang po athe la so ki so ke la ke kimide dia ki so kali itip le nang li ke long lo potang te la bang so ki so kimide phan ke la ke awar saya bela lapen non jong si labang so ke so kelong atuma phan langchari pamimi lapen rakia market cho lapen injection kachipi bom atuma phan ington dundi lapen so arlo atum ot lang no asai ke klema bang ington ti lipute kewang chilang arni lapuson si aphai nangbat bom chilang puta KSA atum pen pachini pon Raki amar ke cholapen injection ka chipia tuma phan theklong loklo lipute sodak pen ahem asor lapen raki kirim atuma phan ta ingsai ponchi puta pachini pontu News report Karbi Anglong News Channel so lo do dakat ali teng putang te supin sutung bang ong nai lo athela supin sutung bang ki ong athi bang ke khodak pe reporting putang te la imprim ba chi pum tu la pen so lo tung bang pute hola la prostitute tum pusi khodak klang lo manelaจิทันดำมันก็พอจะละกจิปช่วยดิบางส่วนจิปช่วยบางส่วนกับเปรกเป็นส่วนมาพดจิปช่วยผมมาสิละส่วน4 บาทโอ้ปู4อาจุลงละส่วนลุตุงบางเกอาสิสุปินสุตุงบาง4อภัยบางเอกอ่องส่วนลุตุงบางจุ่มจัดทำให้สุปินสุตุงกี่บาทที่ที่บางเกละอิงพรีมาจิปุ่มเป็นเลยตั้งแต่ละ400วันเนี่ยจุ่มพันละน้องมาทรีทเมนต์แคมป์บ่มาแต่ละปู4ลูกซึ่งมันปีบอมcontrol la banke dakpen nang thanon teng putang te asila ke kiu ne kisu mane media ji po kisu galilo tame si control di kisu bang pa bat bi pan pa control bai phan ke la tum alang li tum ta me medical hi meta me aksai chiklen no busi nang thanun lo ai si kachoni ridang tung ka bilo charia song pen se mera bang kem pen la impring ba chipi la ka do we lam se bang lo la si la kyong dung a case ni tum long ka bilo charia song nang ke li ateng polong te la impring chi pia tum mang ke se met lo chari bom college school chari bom ari so jang tum sin tum thek long ma dan tum a case nang le lo asi la impring chi pi bang ke cheng ke la tum la hai pen ke cheng gali ke cheng ke la kular lom pilo bola son sikhor pin di la hai raki hor mu la hai si tum ke cho cheng po la so phia tum ang deng nam bom si hor ki jun ben cheng lo api bang e drugs ke cho ben cheng lo Lasi la last stage oni pinilo la last bang game prima chi pilo la no deng sinang le nang le polo to lasi itum ka chiri nai bang ke tum ke cheng step pen situm chiri nang po lasi kar bilo chali asong pen ka chuni ridon bang la lo dak di fu long keong dung la pilo po college along pen higher secondary school along la dungara ya kular tum phan si jasmel bang ke pachinya tung jalang itum madu no da school uniform pen no si kopine la son raki hormu ka chonam dam cigarette pin ni ga chonam dam sikhor pin ni ga chonam dam ap lasan raki hormu ge chonam dam bolte alang tum phan bang ke jordun du rangji pusi choni ni lo jese mera bang ke arta ninkaning ko ra phota hai ninkaning ko tha bat hai sera me school uniform pen ke bang tum phan bang ke alang tum phan ke jordun du ji phan choni lo si jordun der pote mani tum kar bilo chale song babang phu tum ben ko mane technology pote hola so kular phan tum sodak pen tum kar bilo chale song pen sainan ko Lano de tum na semera banke hola so last station ke le ji phan tum se control along tum one po pusini tum na semera kar bilo chale song in pen tum do ye phan bachini la Sama Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy alongli alam ki puthot khirmi mati mir jenglang solong ke klang thu Sonsi non malom Karbi Anglong arlo arniwang aduya hoy longle philang alam ki chimit mi pinason la sonsi nijang Karbi Anglong jurkinding angkang pialong khirmi pen kahat kasla adagalong choma atum karju thekthedet ajok khirmi arong arwaratum hakopen nampi namdur mate thengpi thengprang kapang chok vek adim choma atum achiri phare longle raisi han swajo nangkatiki Bonta khirmi arwat pen aphong claim ri pudeda phita lake Meghalaya alongli pu chipusi ke claim bori Tangte Karbi Anglong Autonomous Council Kejapon ke theki dingatum Chelangdun pen mithang alongle aduya hoyalong Chelangdun pen cherai komdun delo mapusi radatum kaningri alamthi ningjehur Lasi patumi aru niphai inkoi rahini ningkan suri hinira inkoi phliarni lahin kapang samchi pura lahin Assam Minister Lapen Meghalaya ahin pensitami penang an ke theki dingatum chetong runsi mon sam apharman chingki chingwai po
Sita kachingwai akoke mon samdolo nang puji. Batai ta la pusonsi chingwai ponbomlo. La si permanent solution kewan pe mechi aphan aduya hoi kido akarbi arwara tumpen karbi angno autonomous council kithe kidinga tumaphan tuning report. Jerkin Tengpen Kohelet Milik Report Karbi Anglong News Channel. Media lapen kabiang rong ara da tumpanan kadum pajir ini langsa press meet ki hangang ko kalam thege la kidam tang mekhleya pen ke wang chumang atu ye la dakke mekhleya along le pupen khermi along hakupen hakisarani pen lake village reserve pu kidiadim nang punsi alang tum sai katiki hansu pustamenang ederlo langsa puthak se khermiarat kachuning ripen disialong chetong dam pen hadak pen alam the tini me straight wangsi hapu mekhleana thupen pustame wang pen kachingwai padupon lo langsa chingwai along bangkela puse kerai pon lo ye la dagalong le bangke chuma tum tikilo la pen la darat batela itum ACA pen bustame kachuning ridon alam bang kela helo langsan su chipurwek nai chipur ketik ke ladake khermiarat punon ACA punon lake koikre la pen chidon nunde la pen bordar alam pen ajoine ladake idam tang jiliras koralong punon madana long pun sedame ladak kambura tum dake west gentia hill pu kambura tu masil lapen writing pet kedo ko bangke manghume melo lang sabut thaka bangke council pen punon lapen kara tum punon SGB tum punon same labangke insai bek nai athe me thanga dim se la hai ot langu ki klemo bangke ili langding bang chokche la pen kedam tang MP election bustame dak se kedo dak se la tum ke choklem dak se sai tu ki chuti kilo se tame alang tum hut jok gede bangke lang sa pu thakta prap jing pen insai nang ipusi nitum ACA pen tame tuning rilo pen sudak pen pachini lo ya pen ke bang NPS abang kukang lo non cikloyon trok batu cikloyon trok siang bong pen ahoy central government pen hak ko tu lomo jaman positika pasela so puthak nang le kiset ko langsa puthak ke nitum ACA pen ta chidon nunde athe la ke 1951 demarcation la pen la ke nitum ACA pen punon mantu neta ejikroi dunde Langpher constituency ke parlo hidi langwe lokhon sing tiso arong edon rong hanghem asarpi sin tuterang piaphan ajopor men to moncharting kewang ahir kangtang rakpena jok ahem arpong krepraisi adimalong amat apran damnang juilo Patumi arua chiklo niphai inkora hini ningkan surihini ra inkora pli Langpher constituency angkang Patumi niphai inkora hini ningkan surihini ra inkora pli hidi langwe lokhon sing tiso arong along arning kangsam porphai trok apor men to monchar ting kewanga jok edon rong hanghem asarpi sin tuterangpi arta ningkan trokep alangli kopai kelangno kesang abuha chek ahem arpong bapon thipa jok adimalong amat apran damnang koklo La so ahuni aberta alam arjulongsi Langpher constituency EM Madhuram Lekthe tong sekot pen adim an humri dampen kisung ke phodet ahem tunaphan lapen ahem asoraphan EM pen tangka kera pajir damlo Lapen Dr. Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council Alangli Labang Soberta Arjulong Si Langpher EM Akehai Madhuram Lekthiaphan Pin Khat Pona Tengsi Hidi Langwe Lokhon Sing Tiso Arong Ke Phodunvek Ahem Tun Atumamen Prapjin Pen Disaster Management A Department Along Amen Ke Thabdun Chiaphan Si Langpher EM Madhuram Lekthe Pen Ningjepon
La si prabjin pen kirap kapile chia phan hidi langwe lokhon sing tiso arong humri dam se kisung ke phodun lok ahem tun atuma phan a kirap pale sirak chia phan si alangli pen lam toita pipon lo Volong Komachi pen Ren Singh killing report Karbiang Long News Channel Napili dak langfer ha warno hidi langwe along ini dak tong sikot pen ni na humri no lam the bang lo pamuhet anu gasam baji phot thorok also nom tomon karting apen albi ke the jo kedang an da hidi langwe arong lo kena hok dono kem ritame kenan kena hok dono la pen ke dak rong hang hem abang ke tomon ke the jo hem ki biru ke namasi satu buri bang megejang simpi kerang tu tulo satu buri bang megejang bom ho men tomon ke the bang ma hem lu kam lo masih hem kiru lo bat alang di khanda bapon baba ini ni dang na humri lo non tong sekot la pen ke siam sa ta na pin khat lo tong sekot lo ma humri dam non la pen ke kadu ga we kisung ke photum an khanda me kera pon ye phan alang ni di situ phan kadu we ta pin khat lo la pen ke alang ni ho pen ta me kera bi phan alang ni dalam tak ti lo ta sila so pen pen ni ta dang na chi humri lo ni thang ha wa ko sab so wes ta me tong sekot alang ni tum ladak ini kenang sot tahayo hami tu tik nungi pan nungi masap so tekang lo siam sana tingkada pen nungi masap tekang lo kasih alang litum panon tong sekot pen dathana dak bukule thana so tung tawang lo ken alang litum non kadu ka we son si plan ke dam nei ma system teng la so pathang lam alang litum tari ka de bom akan ke postmortem ka kuri je phan pame alang litum te chak kono kena postmortem kuri dam ko ki ha competition beta pipon po sarkar hin ten competition mo kata pipon po hem kena hok don kwan ma ge do kala so hem kena hok tum an alis bonai nang po laten ke longle pota lahai ka duga we pinang po la so teng pen sarkar pen itu disaster management ahin pen kerap la puson do pon po la pen ke nono bagai ting tik lo po si mili hala yaro tu phana pachini dong lo la pen ke disi office ka duga we so pachini dong la po la pen ke na ba mat adap tang ke thang tang ke nang le po dak nang visit po di pisi ke na hok do ma la verification akan ka duga we department ke ta bai po Kasi sarkar hin pen unan kera panji phana bang ke siam sara chechak lo aten ke pen ti pon po ala nindug lo ini la puson cetong lo po bang ke ni de kan nindug lo la pen ke alang litum apurial do an phanta tengdong re ni de lo nge phan anam lo hir gene ha ki lo aten ke la kisung ke photum as tamu thot kai teng de lo nge phana bang ke ni tum bori pon ani chan West Karbiang Long Meghalaya achumang atum aron repen kam ke klemajok hur chodut West Karbiang Long Meghalaya border pen kachakoinot tapat arong along patumi Meghalaya achumang atum JCB 1C inglong along aron repen Karbiang Long along le kapana hogajok hur chodut La pusonsi border alam ki juji kali nona phiong soluk sodak nang jap ong asonsi theklong Chukedam tang iruya phi hetlang police atum duty kedo akemalong tame me thordutlo lapen patumi lethota thangnat kaphere kawe pen puthot Karbi Anglong along lealong kapana hoktekang Lasi labang solam kopisi kamathapo Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang lapen team Karbi Anglong kethekiding atum Kaiketa tapat arong along ke soluk sodak loksi kedonang Lapen kaphere kathirik pen loksi kedonang La silabang so puthak patumi arnianta thangnat kang samjin ave lapen nona tengli pute mo arni sike ron thama dovekji lasi matha parsik pe menangji Karbi Anglong ki thekiding atum Lapen hamphang asong do anatumta matha parsik duntha jongsi methang alongri longpat ahoya dui aphutake jongsi methang alongri lapen ekhai kaching honawe lipute phere mime ang alongsi dolo Lasi Meghalaya border kido Karbi Arwara tumpen tuning report Tapat pen Barnabas P report Karbi Anglong News Channel Any news at no pan nilitum sa chenga border committee la pen la
ladak nitum ahoy long dai sap nitum KSA regional division nitum pini long sebi mana polin long lo asia lamang ke la pulo isi misunderstanding bang lo ke west karbiang long hamren pen ka hilu kilometer thom kebra photo ladak an asia ladak ke langdam thai bulkang te ladak ke litum karbiang long along le binong lang kasi chop prang te ladak hilu ka chihuri subhong ye dim lo la thing pirong ki ahut lang si penda bang ke sam jin leng sam ribom lo kasi betul ani sitame nilitum la Kandidi area Arizon pendang long la bangso tapat area langkor area tadu langso area la bang area arting area antam ne badu tum stamne ladak ke klem thap long li thelang pena ke thap la hai ki hut tap la hai bang ke sangnang la u both side administration hamren district commissioner ahin pen la pen juai ahin pen wang lo la sising kite pen api sabo kisamana tumbang ya kagi thek dokok lo la sipini nil tum la dak ajaga nang peli nong lo la lang tum ka sipu bang ke si long le phelanga di area ka cerai tetapi arun re thuong lo masel bang sodim nil tu ahoy long kidwara tum pen loge kesi tum pen tak to ke chelang si dak tapara rom kangbura tum sorkari kangbura adu ke tum lang se ni tum nang peli nong lo masel pelang tum ki huda dim nil tum pacitai thulo masel dak ke la both sides government West Karbiang long la pen juai jentia la hini district tum singki se tham dak kang tik ke badum tak lem khab rikha mai li tum ke phong char ulok ke aliawi asila hai ka chingki ke tham pen ni hanya le klem sita aselang le tum tak roilo aselang le tum ta la dak la bang sodim chitai thulo kasi churulo ile tum dadak hoilo mun sam ke dia pan kasi ile tum stame lang le tum pinara korti la pangaba chimang nam phanta nenga klong pen churulo lang le tum ni tum lam dak roilo Patumi di sobai along aru achiklo rit nong ching di asai kedeng pon Lawson si Patumi longki ing ti arong asar arid along sarla risoejang klengdun klengsar po tumpen jeng toy jengni aru achiklo rit nong ching di rit kendong asai ke klempon Bang swasai kedeng pon lake singhason jutang ate rangpen chepater pipon hako penta karbiatum lapuson rit kenong asai sitame klembom wang bom si non pier themindar kangtang an sitame bangso rit kenong asai sitame klempon bomlo sitame non karbi atum ke ove chuprek chu akayamat lahai aron ajutang prai bomason si theklong Bonta non lapuson rit kenong asai ke klem risoejang atum jir kedam jeng toy jengni ke klem ke jutang ke pangchola pen chilang me pikhangjang Manja pen Indrajit Teron report Karbi Anglong News Channel Kicari te kicari ponlo labang so aluna tumulong opini akisok ya kili li labson dokok tai minilang sitami Karbi Anglong arat hanu sami ni tung singason karbi utang terang hit ben tuning ri pon ke lalo yeni tum labang so aluna tumu kicok damdi bakili damdi hidon utamelang tum hin pen ni tung aphan puthot nang pari nang pakeng thupo butini tum Karbi Anglong arat kidon phan sami tum tuning ri pon singason karbi utang terang hin pen Ini question. Ako ito pinidak singason ang kang matidak di subay. Longki ti arong along. Ito singason ka bujutang atirang ahinpen. Karbi mate aru nong chingdi. Lang suasay kedeng ke ilitum hakoy pi puang thun. Ito majutang. Ito ke klem bedam ang thun. Laswa jutang ansusi pacit hang thunang. Ahok lo tum pini ke kemalong pini kili dam di tadu thai ke chok am di thai tami cuma tokan no kido ara tum phan tami pachini ga tum ke mo phi ansu se kithan bati chipari ponang te bangso asaya mo bangke itum rajaria song boleh udam kali itum lake itum si culture mate jutang amo ansu se ke pangcho ba pachithang aswa mo sing tum de apal itum nona bangke aru nong chingdi adet kali itum jutang lo asona son dopik je hemwa hi ke anamo punon ba rit ke nong amo ba jige damo samedo tasi ansu si tame lahai amo stami tum ansu si klem ke dam ji afan tame ini ke hang do lapen da ke thegi dinga tum stame ba klem dam amo ansu na ka si tu du ni phansi media hoi pen
itu pan cuning ri lo je ansu se paci thang ponang ba ansu se pangconang itu mi thang jutang karbe jutang ansu pangconang kusini li bangso media tumpan paci thang nun pan ling hang lo kardom tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu